Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiel ich wieder LS17 auf der Porta Westfalica oder Westfalia oder Westfalica, weiß ich gar nicht. 3.1, jetzt mal wieder eine Staffel im Hochdeutsch. Eine Staffel bedeutet so ungefähr einen ganzen Tag. Ja, was habe ich hier heute vor an diesem Tag? Heute habe ich viel vor. Ich möchte heute Mais häckseln, dass ich wieder mein Silo voll krieg und Mischfutter krieg für die Schweine. Und ich glaub, ein Feld habe ich mit Getreide dreschen. Aber erstmal füttern, wie üblich. Kühe und Schweine. Schweine habe ich jetzt mittlerweile auch. Kühe sind jetzt auf über 100 angewachsen. Jetzt am letzten Tag habe ich noch sechs Stück verkauft. Ich glaube, sechs waren's. Mittlerweile sind's über 100. Wo ist es? 107 sind schon wieder. Wenn man daran denkt, dass ich mit 10 angefangen hab und hab nichts gemacht, hab die immer nur gefüttert und die sind dann immer langsam, aber sicher immer mehr geworden. Und bis 100 lass ich gehen und immer was drüber geht, also werd ich dann verkaufen. Also ich hab mir vorgenommen, jeden Tag sechs Stück zu verscheuern. Mal gucken, wie ich's schaff. Is auch ja Geld, ne? So, Robby, geh mal weg da. Ach, ich fahr einmal drum zu. Einmal drum zu. Stopp. Yep. Und den füll ich gleich wieder auf für die nächste Fütterung heute Abend. Brauch schon immer fast einen ganzen Hänger voll. So. Hier mal rein. Stopp. So, ich hatte auch ja geplant, mir langsam aber sicher mal Felder dazu zu kaufen, aber ich hab da gar keine Zeit für. Ich bin mit den Feldern, mit den sechs oder sieben Feldern, die ich hab, da bin ich voll mit beschäftigt. Ich hatte letztens, das erste Mal hatte ich drei Helfer, drei Helfer in Arbeit. So. Stroh und Gras haben se noch. Da hab ich ja immer diese Ballen, die schwuppen dann immer weg. So. Wasser. So, Kühe is erledigt. Nicht ganz, ich muss noch Milch wegfahren, aber so, jetzt kommen die Schweinchen dran. Oh. Swien heff ik, glööv ik, jetzt sünd 13. Bün ok mit 10 angefangen. Nee, mit 9, Entschuldigung, stimmt gor nich. Ja, de bruukt noch nich veel Water. Mal kieken, wo 't mit Stroh is. Wow. Stroh, nee. Ja, is noch vull. Ik weet nämlich jetzt nich, of ik de Ballen richtig henleggt heff, dat de automatisch verswinnen. Aver ik glööv schon. So. Oh. Nee. Nee, warte. Ah, nee, kann ik ok, glööv ik, von dor. Oh. Kumm ik rum, kumm ik rum, kumm ik rum, kumm ik rum. Yeah. Ik weet, de Robbys kann man ok anhollen, aver dat mutt so gahn. So veel fressen de Viechers jetzt ja nich, ne? Noch nich. Ik heff jetzt, glööv ik, 4 Daag. De hebbt noch nich mal en Hänger leer. Oh. So, hier sünd wi dörch. Den Wassertank wedder mit röver. Hett sik allens ingespeelt so. Wenn man dat jeden Dag so maakt. Ja. Aver wenn man morgens un avends de Hoofarbeit maakt, ja, 'ne Stünn bün ik schon beschäftigt. Morgens, avends geiht't sneller, wiel ik avends so fütter, aver morgens denn mutt ik Futtermischer opfüllen un, un. So. Ach nee, denn. So, den laat ik mal hier stahn. Den bruuk ik hier naher noch. Ik heff ja güstern Heu maakt un dat Feld muss gedüngt weern. So. Mien Lieblingstrecker in'n Moment. Dormit bring ik de Milch zur Molkerei. Dat maak ik ok morgens un avends. Ik wull mi schon mal en groten köpen, Dings, aver irgendwie, welcher Landwirt hett schon en groten LKW to Huus? Heff ik mi schon mal so gedacht. Un dor fohr ik even eenmal mehr un ik will ja versöken, dat dat nich mehr as 100 warrt. Wat ik mi grötter köpen warr, is en Viehtransporter, aver den stell ik denn bi de Slachteree af. Un denn is dat ja nich miener, denn höört de Slachteree. Dat kunn ik egentlich mit den Milchwagen ok maken, denk ik graad. Genau. Aver wie geseggt, so veel Kneet heff ik noch gor nich. So. Ja, de Landwirt, de dat ene Feld dor maakt hett, de hett ok nich sauber droschen. Wow. Ja, ik jag hier so över de Krüüzung, wiel hier is keen Verkehr mehr. Sietdem ik den Hoff övernahmen heff, sünd de meisten Navers sünd utwannert. Den weer dat Risiko to groot, hier wieder to arbeiden, sietdem ik dor bün. Hier, dat Feld is ok dran mit Häckseln hüüt, glööv ik. 13, ja, is meins. So. So, Einfahrt. Mutt ik immer oppassen. Hier brumm ik immer vörbi. Un hinein. Oh. An Haarmilch produzeren kunn ik mittlerwiel ok woll mal denken. Fallt mi graad in. Oh. So, getroffen. Aver vull. Wiel hier gifft dat immer nur 13.000 pro Hänger un Haarmilch gifft dat, glööv ik, wesentlich mehr, ne? Ik weet gor nich, wat bekummt man för Haarvollmilch? Dor, wo is dat denn? Haarmilch hier. Na, wo is dat? Dor, Haarmilch. Oh, hier, dor gifft dat Edeka will dor 2000 Öcken för. Oh, un bi'n Campingplatz ok. Ja, ik glööv, dor warrt wi mal en poor Lieferungen Haarvollmilch maken, wa? Köönt wi ok gliek mal spiekern. Leer. 120 Euro Lohnzahlung. Oh. So snell as dat Geld op dat Konto is, is dat ok wedder weg. Ja, dor warr ik doch mal Haarvollmilch produzeren för Edeka. Mööt wi dran denken, dat wi hüüt Avend denn dat Zeug. Op de anner Siet afladen. So, Tempomat un weg. Ja. Denn warr ik gliek hier den Futtermischer. Dat is denn dat nächste. Dat maak ik denn ok immer gliek. Dat dat Zeug in't Lager kummt. Un ik glööv, wenn ik disse Dings vull hebb, denn heff ik ok genoog Mischfutter maakt. Blots ik heff bi't letzte Mal heff ik ok 250.000 Liter maakt, Mischfutter, un de weren na poor Dagen weren de weg. Dor kann ik gor nich gegen kieken. Ik much gor nich weten, wo dat warrt, wenn ik twee oder 100 Swien heff, wo dat denn geiht. Oh ja, un de Feller, de tweete Düngung mutt ik noch maken. So. Dor sünd wi wedder. So. So, mal kieken. Ja. Noch 'ne Tour. Dat heff ik alle twee, dree Daag, mutt ik immer eenmal dubbelt fohren. Aver denn hauen wi dat gliek in de Haarvullmilch. Oh. Tatsächlich noch en Hänger vull. Nochmal. Oh nee, ey. Ik harr güstern doch ok eerst twee Touren. Ik mutt en grötteren Melkhänger hebben. Dor mutt ik mi noch wat infallen laten. Denn hau ik den hier, oh ja, den hau ik hier in de Haarvullmilch, genau. Un dat verscherbeln wi denn an Edeka. Edeka bekummt von mi ok schon immer Zucker. Segg mal, weer dat Feld nich graad afeernt? Oder heff ik mi dor verkickt? Na. Ik seh graad, düsse hier hett ok schon wedder 93 Stünnen op den Buckel. Morgen is wedder Inspektion fällig. Un dat sünd denn wedder 29.000 Öcken. Warrt bald mal Tiet, dat ik mi wat anners utkiek, aver ik weet noch gor nich. Villicht haal ik mi wedder en John Deere, mal sehn. So, wie kaam ik denn jetzt to Hafermilch? Muss ik annere Siet rüm oder kann ik von disse Siet rin? Schauen wi mal. So. Ik hoop ja mal, dat dat... Dor kaam ik gor nich dörch hier. Dor is he. So, hinein. Nix hinein. Hier warrt geladen. Wo warrt denn afgeladen? Ach, dor. Oh. Ah. Wie veel geiht dor denn rin hier? Oh. So, 12 %. Ik nehm mal an, dat dor ok 40.000 ringeiht, wa? Ja. Wi köönt ok ja mal Dings kieken hier. Fallt mi graad in hier. Fabrikskript, ja, Brauerei, Brennerei, weiter. Is dat Milchmax? Milchmax? 45.000, genau. Fertig, fertig. Sauber. Ja, so, liebe Freunde, ich tüdel jetzt wieder zum Hof. Das brauch ich euch ja jetzt nicht noch ein drittes Mal antun. Und wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut euch am besten den nächsten Teil an. Ich wünsch euch was. Bis dahin. Winke.